Sa nonna de tzia de Giovannargiu biviat in cui in su lagu, no? E teniant una 'omu, una stanzixedda fata aici a s'antiga, cumenti funt a primu is domixeddas, teniant su forru in foras, teniant totu is animalis totu in foras, miga teniant feti una stanza. Sa mama, anca ddi fut morta sa nonna de de Giovannargiu, ddi fut morta una filla, no, ddi fut morta una filla, teniat catodixi o cuindixi annus, una cosa aici, e dd'iat nau su pobiddu, tui dd'as penada e tui nci dda portas a Campusantu. Anca dd'iat preparau una perra 'e porta e si dd'iat atuada a conca. E ndi dd'iat bogada de frumini fin'a bidda, de su lagu fin'a bidda e a conca e anca ddoi fut tzia Rosa 'e Pepi e e atras atras parentis depiat essi no ca ddi narant donamidda no deu dd'apu penada e deu nci dda ma Cun su pobiddu infatu zubendudedda puru là, no non feti, e podis crei cun su dispraxeri chi portat de portai cudda filla in sa in sa in conca, mancai essit pesau pagu, iat a pesai su propriu, no? Poni chi essit pesau trinta o coranta, eh, candu iant a pesai pagu etotu ca non pesant pagu, però feti sa perra 'e sa porta e su unu cadaveri mortu in pissu, certu ca iat essi grai, totu a conca. E dd'iat nai aici su pobiddu, tui dd'as penada, tui nci dda depis portai. Cantu funt unu cuindixi chilometrus funt o no? No ddu sciu. De su lagu, de auba fut passada De auba passat primu. De cussa curva mi chi prima 'e Santa Maria, cussa curva 'e basciu acanta ant torrobau sa corriera, in cui in cussa curva ddu iscis. Ma e auba passat tandu palas de su terrenu 'e Mauretto puru? In igui? Nci passat totu oru oru de in igui e poi ndi torrat a bessiri. No, no, totu strada strada. Ah, strada strada. Totu strada strada sa dd'iat fata. E si basaiat dogna tanti. Sa ponia. Fatu fatu anca poniat e agoa nci dda torrant a atuai, no? E genti a. Avatu. Eh, avatu ndi teniat. Eia, totu is parentis de strintu, però nemus dda podiat pigai, no? Dda depiat portai sa mamma. Podis crei. E ita ddi narant custa custa picioca chi si fut morta, non t'arregodas? Eh, non m'arregodu. E custa femina chi at fatu cust'opera chini fut? Sa nonna de de tzia Giovanna ita ddi narant, ddu scis? No, no, non m'arregodu. Maria Elvira gei dd'at a sciri. E tzia Giovanna de de cali annu fut? De su binti? Depiat essi prus manna 'e babbu, dus annus, de nonnu. E duncas? De su bintiseti? Nonnu ita fut de su? De su bintinoi. Bintinoi, eh. E duncas custa femina fut sa nonna sua e tandu iat essi. Fut piciochedda pitia. Chini? Giovanna. Ah, fut giai. Fut piciochedda pitica poita fut orfanedda. E duncas fut giai nascia però issa. Issa. Cumprendiu. E fut filla de sa sorri, insoma, de sa sorri prus manna. Fut sorri de, dda connosciast a tzia Rosa, tzia Rosa 'e Pepi, sa mama de de sa pobidda 'e Pirolla, non t'arregodas, là, Tiziana gei dda connosciast, beru? E ma tui fusti prus pitiu e no non t'arregodas, basta sa E basta, candu s'est morta sa filla agoa, depiat essi in tempus de guerra, là, poita podiat essi in su coranta, in su trintanoi, una cosa aici, poita ca agoa cuss'omini si fut mortu, no? Su babbu de custa piciochedda. E su nonnu de si fut mortu e anca fut andau a nincui a a sa linea a circai su molenti, no po ddu nai sa sa cosa crara, a circai su molenti e cumenti fut passendi in sa linea in sa galleria, cumenti at passau aici anca ddoi fut unu mortu Ddoi fut unu mortu, issu depiat ai timi e nci ddi fut adovada sa callentura de sa timoria e ndi fut mortu de custa de sa timoria là. E custu chi. Su nonnu, su babbu de custa piciochedda là. E de ita fut mortu custu chi at agatau? Cussu depiat essi genti 'e guerra o insoma genti abbandonada nincui, bandidus de Nurri, de 'Iddanoa e chi ddu scis, si nci poniant s'atacanta no. E si fut mortu e cuddu de sa timoria ndi fut mortu agoa.